Okay, selamat ngintu Hari Easter Sunday. Alright, hari tu lah ke penting mai ke kitai ti kitai ninga bacha tadi. Au iya nya lagu tadi ke penudi enda kitai lagu tadi kerana dia hidup maka aku ada nama ku kitai ada confident untuk besok. Aku tahu aku akan hidup pada besok. Alright, selalu ya kitai ninga orang ngai tinduk. Au insomnia. Nemu ba kitai. Kitai kena takut nama utai ka datai pila nama utai ka kereja aku. Ya mayuh-mayuh utai pikir ba kitai. Aku baka cikgu cikgu Joshua tadi mega apin ku pinchin kela ka irau meh aku. Diatu udah pinchin gaji ku setengah apu agi idup ku laban nya kini. But anyway udah pinchin ngasuh ku berekat ti amen. Ya amen. Yes. Oleh kerana Yesus hidup maka aku ada kepastian untuk hari esok ku ya. Nyelai ari bacha nya tadi, kubur kosong ke menunjukkan Yesus hidup. Ya. Kalau Yesus tak hidup sebagaimana kita bejaku tadi sebut ku tadi enda ada guna datai ke gereja. Sapa orang sembah kita deh? Nyembah orang mati? Tapi Yesus hidup. Dia bangkit. Ya. Angkat dari pemati reti nya dia hidup dia bukan Tuhan yang kita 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 apa kita namanya kita sembah kita mati. Uji kita meda. Semua ketua-ketuai agama dalam dunya tu. Semua ketua-ketuai negara dalam dunya tu ia ke famous famous Abraham Lincoln you call them. Ha? Tapi penudi sida ya, kini sida ya mati. Angkat sida ya nadai. Untuk mereka ini, destiny mereka hanya sampailah ke situ saja, mati. Sudah mati, mereka hanya dikenangkan niang. Tapi mereka tidak ada lagi. Betul? Tapi kepada Yesus, dia mati, dia bangkit. Dia tidak mati. Tapi dia bangkit lagi ya. Sampai sekarang dia bersama kita. Oleh itu, ko lagu ko lagu kita itu, oleh dia hiduplah. Aku ulih meda ari begila. Kadang-kadang ya, mayuh orang nyebut uh, beketuk enggau aku. Kadang-kadang takut ke ti tinduk. Dani enda begila. Ya betul tengok dia. Ya. Eh? Tang laban Yesus enggau aku, aku enda irau. Aku confident ya, perjalanan aku okay, ke pegila enggau akan datang. Aku nemu destiny aku hanya enggau Yesus. My destiny is to see Him end of my life. Amen. Nya my destiny aku. Aku dari aku uh, mega ngingat ke nama ke sebut nyadi aku Apai Rachel. Sorry kadang-kadang tu nyebut susah minta maaf ai. Kadang-kadang tersasul. Maaf enggau Apai Rachel tau. Yang mana puji Tuhan ke bini ku ninggal laban yang nemu Tuhan. Amen. There's one thing. Alright, because our destiny is on the line. Enggau Allah Taala. Alright. Nya alai bala menyadi. Ati kita meda pengarap bukai destiny sida sampai mati aja. Udah nya niang. Okay. Nadai agi. Terlebih agi jaku kita Iban. Ati dah mati nya nama kita ngangau ya? Antu. Betul ya? Ya. Anti ku sehari tu ngasuh apai Rachel ngan jaku madik nganjung ku pulai. Pulai ari nyin madah kita. Oh aku baru pulai nganjung Pastor William tadi. Tang enti udah nadai, nama ku orang? Bela ngenyu antu. Nako nako ke penyayi nya. Dah ya, naka nako ke penyayi nya. Okay, the next one. Nunjukka kuasa Tuhan ngalahka kuasa pemati, sitan, dosa enggau penyakit. Kebuah iya angkat, iya udah ngalahka kuasa pemati. Ati kita macha dalam Matthew. Maya sida datai, sida indu datai hari ketiga meh udah Yesus dikubur orang. Okey, sida datai, apin sida datai ba ba kubur, nama ti nyadi? Tanah berenyang. Okey, tanah merekah. Nemu nya, nama reti nya? Or in English, it is a metaphor. Why? What happened? Because the hell cannot held him up. Amen? Amen. Sitan, sebayan, enda ulih ngenang ke iya dalam sebayan din. Alright? Sedadu, dah dapat berapa platoon jaga iya. Nak tetan ke iya. Iya tetap angkat ari pemati. Nya alai ninga sida sida indu nya apu raya kitai tu sampar muka batu nya besai meh batu nya berat aaa sapa kitai udah kin kala lah meda baka aku puji Tuhan aku udah berekat kala meda batu nya din aku kala kira nadai jalai weh kitai ulih ngering batu nya ti enti ai indu ko. Tang sapa muka pintu? Malaikat pun datai muka pintu ke sida iya. Okey. Iya tetap angkat. Udah nya nama agi orang nang enda ngasuh iya angkat. Kitai ninga cherita dia. Sida sedadu mih luput takut. They were terrified. Terus ari tanya nya neh. Terrified. They are so scared. Terus ari uh, terrified. They are terrified. Takut. Takut ari takut. Sampai ke sida luput. Udah sida luput nama ke sida ya? Lalu madah ngagai ketua imam, Oh, amai-amai, Jesus angkat. Kami empu meda, we witness the resurrection of the Lord. Lalu sida ketua imam madah, Anang nyebut nya, anang nyebut nya kita. Anang nyebut nya. Tu duit. Ati kita macam betul-betul lah. Sida diberi bribe. Anang nyebut nya. Padah ke iya, padah ngagai orang, maya ke tai tinduk, orang churi bangkai iya. You know what happened? Orang Roma kelia, jadi orang Roma ti kita enda kerja ke utai, mati mati uh, on duty kita dibunuh. Tang ko imam, ko imam. Ang takut. Kami bisi chara. Sebut nya lagi kami beres jaku diatu lah, beres enggau pilot. Kitai nemu lah, enti sida tu di bribe, baka ni da pilot nya. I'm sure he did, is not? Ha. Iya bukan kena tutup mulut iya. So, nya lah cerita orang. Yesus diregang, dicuri bala anak murid iya. Tang nya pun enda ulih ngenanka Yesus angkat ari mati nemu. Amen. Kati kitai nemu idup deh? Dalam 2000 taun tu udah pemayuh orang Kristian tu udah nitih iya. Enti enda angkat ari mati enti pengarap nya enda betul orang enda nitih nya. Amen. Tang udah 2000 taun tu 2 bilion lebih Orang Kristian dalam dunia tu. Ini maksudnya, walaupun dengan kebohongan itu tidak dapat juga menahankan kebangkitan Yesus daripada mati. Amen. Nadai ulih orang ngenang ke. Nadai utai dunia tu ulih ngenang ke. Sedadu enda ulih ngenang ke, kubur enda ulih ngenang ke. Pemula enda ulih ngenang ke. Ia tetap angkat. Alright, nya ajar kita. Iya tetap angkat. Next one. Orang dalam dunia tu banyak Kristian ya. Mayuh agama di dunia ke nunjuk ke kuasa enggau ajaran sida ya. Tang kesamaan sida ya buntut ba kematian. Nemu kita reti ba aku. All the great leaders, orang ke orang ke ketuai-ketuai agama, orang ke ngulu agama, orang ke ketuai-ketuai negara. Tang kebuntutan sida ya, buntutan nya jaku kitai buntut neh. Ba ni? Ba pemati. Oh, engka nya aja meh destiny sida. Udah sida mati, niang. Okay. Tang Yesus udah iya mati, angkat baru nya ngasuh Kebaktian nama nya pelayanan nya lagi hebat. Ulih sapa kitai tu. Amen. Alright, kitai tu lah orang ke jadi hidup Allah Taala. Kita hidup atas kebangkitan Yesus dari kematian. Eh, we are living a life, a resurrection life of Christ. Remember that sebagai seorang Kristian, we have to live a resurrection life of Christ. Sebagai seorang Kristian kita mesti hidup dengan kuasa kebangkitan Yesus dari mati. Ya. Okay, next one. Dunya tau bebula pasal Jesus madah ke perkara nya enda amat. Diatu dunya enggai ninga cerita iya engka. Do you know even in Israel itself by the Jews, by the Judaism, they kuat-kuat madah tu enda betul. Bukan kita ditu aja. Ba menua iya ada. Sida Jews empu ke kuat ngenanka tu. Utai tu enda betul, utai tu enda betul. Enda seluruh dunya mayuh orang ke ngarapka enda betul. Tang siti nyadi. You can say whatever you nama te ka sebut dah sebut. Bula ke enda betul ke semua sebut dicuri orang tu sebut. Tang siti menyadi. Ulih sida tu ngenan ke mulai ke ngagai kubur baru. They can say whatever they want, but can they bring back Jesus to the kubur? No. Amen. Beri tepuk ngagai Allah Taala. Okay. Yang tetap angkat. No matter what his reason. Nya dia kita sehari tu menjadi. Aku kira maya aku agi biak-biak orang Kristian. Eh, agi biak jadi orang Kristian. Pastor kami orang orang putih. Okay, tiap-tiap hari begitu kami di, diajar bunyi tu. Ya di mua pintu lalu ngena nama shake anda sehen jari kami William the Lord is risen and we answer yes indeed he is risen. Amen. Ya angkat. Anti ya nak angkat kita pula. Do you know the Christian life? Laban iya enda angkat ari mati tang kita ngajar iya angkat ari mati. Then we are liars. Aku liar. Semua orang bula. Munyi ku jaku kami selalu sebut, baiklah kita geling tiga balik. Eh jangan percaya lagi. Tak payahlah pergi gereja. Nya aku nyebut ke kita tadi. Pentingnya hari ini untuk kita mengingatkan. Ya, apa kuasa Yesus tu yang bangkit daripada kuburnya. Ya. Kubur kosong. Itu lagu tu, eh, ini. Menyebabkan mem, ha? Memastikan, membuktikan sebab dia hidup. Kubur kosong membuktikan dia hidup. Haleluya. Yes. Alright, next one. Dunya tu bebula udah. Tang nadai mensia kuasa pemetang ulih ngenangka Jesus ari dalam kubur. The next one. Jesus angkat, Haleluya! Anang ngiga Jesus ba kubur tu, giga iya ba tempat, anang ngiga iya ba tempat orang mati. Sedih ya. Banyak Kristian lagi balik kepada tempat yang mati untuk mencari Yesus. Kan? Nama kebuah kita mai kita jadi Kristian je. Nama ti gaga kita. Aku nak nemu kita. I hope you do, you did ya. Utai ke kerja tu. Allah Taala aku nyerah ke semua dosa aku ngagai nuan. Aku ngerah ke aku agi ulu nyabung munyi ko. Thank God nyadi that you have been liberated. Nyadi ko saya pada suba agi ka eh nyabung ke kapit. Eh? Yes. Aku merah ke Allah Taala Tuhan, aku dah nyerah nya ngagai nuan. Tuhan aku dah nyerah ke namanya uh, ku kita nyebutnya pengingin ku ka beli four digit. Oh, kadang orang ngena four digit nyu nyadi tegian ana macam kita. Orang you can be addicted. Aku pangan ku siku. Gaji kami kelia ukai ke bisi nama gaji kami. Berapa ratus sebulan gaji kami kelia. Lalu among our group ah, aku enggau iya were the best. Nemu kita? Because we can keep money. Tang sad to say pangan ku tu, udah iya nemu main four digit, ya, duit iya banyak udah mayuh. Ati kami kelia ati nyebut 4000, 45000 mayuh main nya weh. Nemu kita? Udah iya nemu main four digit, lalu habis duit iya. Terubah bulih aku kata, wah betul tu, bulih aku. Tang meli pemeli, meli pemeli, mayuh ke kena bulih. Enti ku kelia aku main four digit diatu aku dah nyerah ngagai Tuhan. Betul nya? Nama aku ba aku madah ah jiku jaku ditu teh madah. Anang ngiga pengidup ba tempat orang mati. What is tempat orang mati? Laban nyabung suba tempat orang mati. Aku dah nyerah ngagai Allah Taala. Aku dah madah ke Allah Taala, aku munuh pengidup ku nya Tuhan. Nak idup agi ba aku. Amen. So, laban kitai idup, diatu nya udah mati. Enti kitai nyepelai gia baru, nama nama ke jaku Allah Taala? Anang ngiga pengidup ba tempat orang ke mati. Amen. Anang ngiga pengidup ba tempat orang ke mati. Okay. Aku. I am very, very touched laban jaku tu. Alright. Kerana kubur kosong, kosong, maka aku ketahui Yesus ku hidup. That is my faith. Based on. Laban aku enda nyembah orang ke mati. Haleluya. Aku nyembah Yesus ke hidup. Aku ingat mai agi kelia. Aku agi agi kumbai orang Cina setengah. Aku ingat uh, menyadi tuai apai aku ya. Kami kami nyambe dia kami. Okay. Tiap-tiap simbing, simbing ko kita Iban yo cimbeng itu betul lah. Tak kita Iban nyebut dia simbing. Okay. Main gaya kubur api ko di Sibudin. Liuk kayu. Asuh sugang dep sampi padah pia minta nuan pandai sekula nyu ngasuh guna pandai agi sekula. Amai meh deh. Nyu ngasuh aku enda sekula. Nama kebuah? Aku nyembah orang ke mati. Eh? Tang Yesus aku hidup. Haleluya. Yesus aku hidup. Amin. Next one. Tanya tu ba diri empu. Taja kita empu bala menyadi. Yang pertama soalan, bisi aku diau dalam kuasa pengangkat Jesus ari pemati? Am I living the life of resurrection of life of Christ, my Lord? Kini ke aku hidup deh. Nanti kita selalu alah, selalu tusah hati, selalu irau. Oh, kau pulai ngagai hidup kita kelia. That mean you are not living on the resurrection life of Christ. Retinya nuan nak hidup dalam kebangkit kuasa kebangkitan Yesus Kristus. Nilai diri sendiri kita. Bekeni ko kitai. Bekeni ko pendiau kitai. Alright. Soalan kedua. Tanya tu ba diri empu. Percaya kitai jaku Injil? Selalu kitai orang Kristian macha Injil. Okay. Tang kitai percaya. Atau kitai macha rindu ati anak enda weh orang madah sehari mesti macha satu bab. Nyadi walaupun 10 bab baca enda menjadi ati enda nak nak percaya ati enda tidak menghayati apa yang kamu baca itu tak guna. Laban pengidup kita menjadi di shape, di mold oleh jaku Allah Taala. Hidup kita adalah dibentuk oleh firman Allah. Ya. Aku aku percaya kita semua itu walau eh, kala nerima every morning aku meri kita namanya aku kita nya Bible message, Bible message ya. Engkah aku dalam grup kita eh. Jadi that is my journal. Udah aku macanya, aku rasa itu kalau salah dibuat aku, aku kongsi enggau kita. It is actually my journal. Okay? Kongsi ku enggau kita. Ya. Actually aku aku enda kala enggau orang baka baka dalam uh, namanya sharing the WhatsApp kena kena aku dah print orang forward many time. I never like that. Apa nya okey jaku sida ya. Okey jaku ari Bup Kudus. It must be from the heart, amen. That's why aku aku marah kita aku nak kalah share enggau kita gambar-gambar orang ke forward many time forward nya. Nah, I don't use that. Oh, little that I know. Ukai aku pandai nya dik. Ya, ukai aku pandai. The little that I know, I share with my heart. Right? Aku kongsikan dengan hatiku. Right? Next one. Tanya tu ba diri empu, Dini ka kelai aku udah idup dalam kuasa kebangkitan? Nama kelai aku ti udah idup dalam kuasa kebangkitan? Tanya diri empu au, kitai nemu. Begini ku pengidup aku diatu. Tadi aku ninga apai apai Rachel madah. Udah iya ninga jaku orang iya nyadi interpreter pulai agi sungai sungai Kelambai au. Nya iya ku iya start meh iya melayani Tuhan. Kadang-kadang pedis meh ku iya. Au kadang-kadang pedis meh tapi iya udah berubah. Amen. That is the word. Iya udah transform. Lalu iya ingin deka ngajar, eh, deka melayani. I know him, munyi ku madah ke kita tadi, aku nemu iya ari agi sekula agi. I think if I'm not mistaken we were still Batu Lintang somewhere. Alright. Aku ngelala aki ari sepiak indai iya, aki Mok, all these people, I know them all. Alright. Nya alai aku nemu iya. I'm really thankful eh. Unless the seed there is formed. Okay. Iya madah tadi ati nitih ka aki ni kitai ngai meh ninga kitai uh, antu padi neh. Ngai ninga. Aki iya empu udah aku madah sebab sorry can I nyebut baru. Aki iya. Aku madah ke aya ka baptisa baptisa ka aku belum ka aku. Tang nganti aku ngintu uh, ngintu gawai antu. That's the exact word he used. Ka ku jang ku iya, ngenti ku ngintu gawai antu. But the beauty of that, I can testify to you, I'm glad that I'm going to testify to you, iya enda nya kala ngintu gawai antu ba Sungai Kelabai sampai iya ninggal. Amen. Di manakah buktinya kita hidup? Ari ni kelai iya kita hidup? Baka niang Timo tu. He actually abandon yang ku plan ka nama nya? Ka nama nya? Ka ngintu gawai antu. Dan orang ku jang ku iya. Aku ketuai ke meri tu dan orang ku ti ku nang ngintu nya. Praise the Lord. He never do it. Nya alai ku udah nya, saya senang tiap-tiap kali ku kin. Ante meda aku cukup gaga. Aku ingat aku sekali ku kin. Udah mayuh remutan tadi, mayuh mayuh. Ditu aku ngambi sekali yang ngambi remutan ngemba mayuh nya. That is the life of being transformed. Amen tak? Nya mah Allah hidup kita telah diubahkan. Alright? Penghidup kita udah diubah. Kita berubah. Ini mu ini siko apa eh, ini sida sepiak apai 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 gat. Asa aku bisi dinga sida di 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 ulu Julau kami di uh, ulu Entabai kumbai kami wong keredat. Tiap-tiap aku bikin bisi ku meda seduai iya. And the wonderful thing enggau indu diku tu enggau orang tuai tu asal ke belagu alah kitai tu ya duai iya uh dancing cukup gaga. Why? Laban sida udah ditransform. Mereka hidup di dalam hidup kebangkitan Yesus Kristus. Maka hidup yang lama itu tidak ada lagi. Mereka tidak takut dengan antu padi lagi. Amen. Tanya diri, nilai kitai empu. Sejauh manakah pengidup aku udah nyadi orang Kristian? It is very hard. Okay? Nanti kita dalam gereja tu, aku akan ngajar kita, bukan senang jadi orang Kristian. Tadi mega kita madah, iya udah angkat namanya ngalah ke kuasa pemati, ngalah ke kuasa dosa, kita enggai agi ngereja ti kelama, iya, iya kedudi ti nama kita ngalah ke kuasa nama? Sitan. Betul? Yes. Ngalah ke kuasa sitan ya. Nda ingat aku macha kita. This day just now. Can you go back to that one? Banyak okay, not this one. I think the other the one that one. Ah ya ya. Nunjuk ke kuasa Tuhan ngalah ke kuasa pemati terubah ke dalam sebut ku. Kedua kuasa sitan. Ati nyebut sitan takut meh kita. Aku takut meh kelia. Okey, tang diatu kita nemu kitai udah nyadi orang Kristian. Aku mai cerita siti ngagai kita. Apin ku aku pinchin. Okey, aku dah seorang kursus awak ke gaji kami niki. Ya, kena kami pinchin. I don't know Kristian lah, Kristian kenya dia tau. Yes. Aku dah anjung orang ngagai college kami di ulu uh, nama nya ulu Selangor. Okey, ulu Selangor. Ngagai orang ke udah ninga, minta ampun tau. Ngagai orang ke peninga cerita pun nusui kita. Maya aku datai din, kami sekumpulan about 60 of us I think. Nya alai aku kelia bukan baka diatu, nadai kita meda aku diatu slim aku kelia tau. Every day aku belanda a few kilometers. Alright, sometimes I can make also sampai 10 kilometers kelia maya aku agi gawa. Diatu enda ulih meh. Bejalai sekilometer ga aku udah. Nya ke luput. Nyadi meh nya tiap-tiap pagi ninga orang ke belagu nemu kita orang ku aku neh. Betul-betul mikrofon nya nama nya numpu ngagai bilik anu aku. Aku enggau siku pangan ku iya nya uhh alias Kakan. Nemu ne rak menyadi alias Kakan. Belanda aku pagi nya laban aku tiap-tiap pagi aku mesti belanda. Panda aku manah menua nya weh sekali sekali ngeliling is 1 kilometer. Nyadi pagi nya aku belanda siti utai dalam bansa aku mayuh-mayuh kayu bukai tang kayu tu manah kayu besai. Datai ku dia sium ku utai bau very nice smell. Kala kita nyium bau bungai ke ba pendam laut eh. Ya, wangi. Ha. Kala? Ai, mana bau tu nama utai tu. Nak perlu aku. Usually I make 3 to 4 round nama nya nya tuai gig. Pulai ku nusui ku gagai alias Kakan. Yu, ku meda kia. Aku tadi belana yu. Yu mutai ba baris kayu siti nya manah meh yu. Nama ne yu neh. Nya yang merening ku. Naut aku enda, nyebut enda. Aku enda perlu kia lah, aku nemu nama dalam ragam iya. Hari kedua, belanda aku. Datai ku hari kedua, dia meh masalah ku. Tiap-tiap kali ku masak kayu nya, kaki ku asai kena datai da tanah. Buk aku, aku dah nemu ai, aku nak I didn't touch my hair anyway, aku nak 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 ngamak pala aku. Tak, asai ba aku, bulu buk aku angkat mega. Ha. Nama utai tu? Eh, I must know that I'm a Christian. Belanda pulai ke sama, Belanda pulai ke sama. Bang aku go on. Aku nemu utai bisi. Tang aku nemu aku enda patut takut. Amen. Belanda aku ke hari ketiga agi bedau baka nya. Kali ku masa nya sigi baka nya meh. So I anggap it bisi elektrik lah. Ha? But on the fourth days, hari keempat, aku masak nya langsung nyamai. Nadai utai agi. Amen. Enti kita takut nama ke ini takut nya buyan nya. Tapi apa ya? Tapi apa tu? But you insist. Aku nemu aku takut nya. Ngai bola kita. Tapi aku nemu Yesus mesti ngau aku. Start hari nya kami sebulan din tiap-tiap pagi ku bulan. Nama ada ngasuh ku laju ke masanya. Nama tadi ko kita tadi? Kuasa ngalah ke setan. Anak kita nunduk ya. Okay, yang last kali nama kira kuasa ari penyakit. Selalu Ramadan nanti kita Kristian bukan hari irau lagi ku megi palak mun gerai mun. That is not true. Ya. Okay. Kita orang Kristian jadi kita sakit. Na malam aku madah kita, aku dah madah kita minggu sebenarnya. Malam tadi bini ku kedua tanya bini ku empu. Datai pangan dah tinduk ngambil jari ku. Mun ngambil jari ku ngambil blood pressure enggau aku empu heart rate ya. Heart rate aku. Pukul 2 malam pengambilnya. Siapa kita bisa meda depan ada dia tadi? Bisa kita meda bini aku tadi, mai utai nya. Meda heart rate ko, nemu kita heart rate ko dia tadi 164 correct ke? It's not good. Kita diau enggau penyakit tang Allah Taala enggau kita. Amen. Anang kita ngasuh penyakit kita lumpuh. Eh, bukan penyakit lumpuh, kita lumpuh. Ya. Apa kita buka? Terlepas. Yeah. You have to live with it because God is with you. Amen. Amen. Yeah, God is with you. Ya lah. Kita boleh ngalah ke penyakit. Eh, anang kita pedih palak mimit. Oh no, lihat aku tu. Nolak gereja aku pastor. Ngeluh pala aku. Ya. Datai lah ke gereja ngasuh Allah Taala gerai kita. Amen. Okay, the last nya. Ha? Okay, the last one. Anything the last one lagi? Okay, nada hal. The last one is the Lord is risen. Nya meh kebuah kita datai begitu.